Ma cosa la peggiore? Non dite cagate, siete invidiosi della mia bungalore, guardate che bella Con sto pisello nella pancia Bungalore col pisello nella pancia Comunque ragazzi, Anna ha detto che shoppa per avere questi Perché vuole diventare main pathfinder Quindi adesso apre 24 pacchetti dell'evento Scherzo, scherzo Non 24, 3 pacchetti Ma ha quale skin punti dell'evento? Avvia lo shareplay Ah, io devo ancora guardare tutto in realtà Cioè devo fare acquista un pacch No, ferma, aspettami, non ci sono Ho capito, è una domanda Ok Vabbè, allora devo fare qua, giusto? Sì Sblocca E fallo tre volte, torna indietro, fallo tre volte E li apri dopo tutti insieme No, Leonardino dice tre epiche No, non può essere Non gufare Ok, basta Vai Percento Good luck No, comunque non ho shoppato No, è epica È uscita È uscita la calza È uscita la calza Aspetta, tu apri il prossimo Se va male il prossimo Fai passa col telecomando E mi fai aprire l'ultimo Non si è capito niente È leggendario Ma penso non dell'evento Che schifo Sì, sì Aspetta un attimo Vai sulle impostazioni del party E passami lo share play Fai passa telecomando L'hai trovato? Sì, sì Ti ho dato Ok E tu? Comunque hai trovato una skin leggendaria No dell'evento Che la percentuale era 10% E dell'evento la percentuale era 50% E non l'hai trovata Solita fortuna Di nuovo Leggendaria non dell'evento Stai scherzando Ho di meglio Eh? Ho di meglio Hai di meglio di questa? Eh, direi Comunque c'è Sei stata sfigata Ma in verità nella sfiga Sei stata sculata Nei Robin Hood dell'evento Hai trovato Due cose leggendarie Sì, ma il Devotion Quando cazzo lo uso Mai Quindi c'è Non c'è niente Tre epiche EA EA respawn Sono indeciso Se aprirne tre Direttamente nel mio profilo E fare la sfida Cioè Scusa Riccati Cosa vuoi fare? Dovrei aprire tre pacchetti Io e fare la sfida con te Beh, fallo Se trovi Watson Ti incazzi male Fa cagare Watson Vai Si acquista tre pacchetti No Tre pacchetti Dell'evento E Un pacchetto normale Che acquisto da qua E sarà Questo pacchetto normale Sarà il mio MVP Non troverò niente qua E poi troverò l'Eirlum Io ve lo dico Allora anche io potrei prendere Una normale Primo pacchetto Evento Epica E leggenda Oh Scriptati Dammi qualcosa di Dai sono felice Le esecuzioni di Gibo Ma è quella brutta È quella che salta No è quella brutta Non è quella che gli salta sopra È quella che lo massacra Con l'urlo Con la potenza dell'urlo Va bene Va bene Quella brutta Godo Godo Dammi la carabina Dammi la carabina Dammi la carabina Va bene Dai Avevo detto che era una di quelle Che volevo L'altre cose Banner per Gibo E Spitfire brutta Eh Cioè Equipaggiata la spit E c'è la finicottero Vuoi mettere Ultimo pacco dell'evento Pat ci sta Pat ci sta Ultimo pacchetto Easy Due leggendarie Carabina No No Però non c'ho una skin per Bangalore Però no E ora il pacchetto con l'Eirlum L'ho lasciato per ultimo Il pacchetto con l'Eirlum Di Blowdown Dentro Stonks Ma cosa la peggiore Non dite cagate Siete invidiosi Della mia Bangalore Guardate che bella Con sto pisello Nella pancia Bangalore col pisello Nella pancia Dai Nada Ma la menta Si C'è chi non ha nemmeno quella Ma in tutto questo io ancora devo trovare un pacekeeper In due ore di gioco stasera zero pacekeeper Assurdo Non me lo vogliono far trovare C'è la chiave della camera Eh ora guardo Chiusa Quella sotto è chiusa Uh c'è un gibbo Aiuto Due Due gibbi Scudoro il gibbo Scudoro il gibbo Raga Scudoro il gibbo Ma perché li faccio 9 a gibbi con la carabina È rotto Dai Ma è tanto 19 Oh cazzo non è mio Ho messo la cupola ragazzi E ci sono io nella cupola Eccomi Mi mico Faccio uno Ho fatto un altro Manca l'ultimo che è il gibbi penso E' uno One shot 42 L'ho fatto E' ora il mio E' ora il mio Esecusion Bella con Scamer Il mio youtuber preferito Ora ci penso Gattis Aspetta Perché No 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 Non l'hanno aperta Erano sculati e basta infatti Ragazzi io ho un'armatura Ora ci penso un attimo Gattis Io ho un consiglio di gelo Quattro di sicuro Lancio una granata A fra me Un danno Un serio L'hai visti Ma fanculo Livello 4 Lo stronzo Vabbè Che me la metti ancora Che cazzo ti prendi Oh io c'ho Octane Devo ricaricare la pedana veloce E' normale Lascia lui Tieni tieni Polpo prendilo Livello 4 Ah ok Borderlands 3 Ancora non l'ho mai Giocato Bella Damned Bon Natale Allora Sta salendo pure uno Te lo trovi qua 36 blu Vabbè c'è la cupola Poi sto hitando un sacco con la termite Uno va a terra penso E' one shot E' one shot un sacco qua dietro Tipo 2 HP Vai vai grande Il GB è one Eh si è fatto la corazza il GB Grandi E' morto il GB E' c'è lì qua eh C'è lì qua Due team Lo so lo so Eh però qua in fondo ci sono Da dietro da dietro Qua dietro un altro team ancora Polpo ti sale uno Carico gli scudi Eh non c'è scudi io Può io Sto ricaricando gli scudi Aiuto raga No mi tira il cazzo Sono in tre Quanti sono sopra? No io sto giocando Merda Attacco aereo sulla rotta Hai cure eh polpo Che era buona nemmeno col pugno Mora Qua Nico Sì sì Eh one shot Chi c'è oltre al GB vivo? Cavolo sì che era buona Si sono curati tutti però Mi si parla uno dall'altro Ha preso il cazzo sto cazzo Questo prendo al pugno No no Che arriva il GB Arriva il GB Qua È un botto questo È proprio ridaldato Sta restando Che navi Quasi sei restato da solo GG Questi qua erano bellissimi Caustic era one skill Ma che cazzo stai dicendo Mattia Caustic era GJST Cazzo di carabino Andiamo per sinistra Sì 5 kill Nico Biato Le hai fatte tutte ora Ma vedi il potere del Pacekeeper C'ho 4 colpi adesso però Ma il Pacekeeper Non lo so 112 da lontano Bella Candle Buon Natale Caustic Eh Prendi Prendi le munizioni Arrivo arrivo Ha uno con un colpo 112 Le ho fatto A un Pathfinder La siringa ne ho 12 Ma perché sto mirino Se c'hai la skin Quella Ma perché è meglio Questo mirino Lo stesso No A me piace Uno per Quadrato Bella Chris Buon Natale Ma mi si è buggata La cura automatica Ok ora ripreso Si era buggata La cura automatica Di Octane Non andava più Devo farmare Devo farmare Il contatore Della cura Uno è sotto Uno è sotto Quanto gli hai fatto? Ho visto una lancia Ma è cattava 52 viola Il cripto Una terra Grande 110 110 Oh non mi va il pugno Vaffanculo Volevo tiragli Ma io Sì ma io Premevo il pugno Non mi partiva Ti giuro Io lo premevo Stava fermo Io ho fatto il cripto Sono là Al drop Ho fatto qualcuno Ho stabilito un contatto Con il Fatto 72 Blu alla lifeline È il mirino migliore del gioco 72 blu alla lifeline Curati Curati Riesci 112 È one shot questo Però son due mi sa Questo qua all'angolo è one shot Vai grande 16 13 Gli ho dato un hit da 11 Stam fightando tra di loro Ah li hanno uccisi anzi No Sì Sono tre Uno è blu Quali leggere? No Carico gli scudi Mi sto riparando Ma oh Uno è blu Uno è bianco Eh Li sento qua Li sento qua da me Sì sì 38 blu Qua Problemi in arrivo Ma che pushing di octane Ricarica scudi in corso Ah no Manca il mirage GG Il push che ha fatto Nico mi è piaciuto Eh siringone di octane Eh Non ho fatto niente Stta partita Anachite Eh va bene Una vittoria in più per il contatore Nice Lui Lui Mastica While you and me repeat This bittersweet heat Is suffocating I'm waiting And always hesitating Cryptonite desires Set my heart of fire I don't fall I don't fall I don't fall I don't fall